caan ṭha caan sunglawi in pe saltu kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Ih tuihni ah kan hlawm awk ding ih ka duhmi cu Pathian timlam ciami nun ti a si. Pathian in in rak timlam sak ciami nun hi a um ih, cumi cu zumtu in tuihsun ni ah kan theih ngah ding a thupi nasa. Curuangah Pathian timlam ciami nun timi kha tuihsun ni kan hlawm awk ding kan thupi ding a si. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa, tuihsun ni ah caan ṭha caan sunglawi in pe ih na hmin ka lo thangṭhat. Nangmah in timlam sak ciami nun timi thupi hmangin Thlarau Thianghlim nang run phuang sal aw. Hi ka leibel hi nangmah ih sunlawinak ah hmang awla tuihsun ni ih na thu kan ṭulmi tak nangmah in sim dingmi hi kan zaten fiangte kan theih theinak dingah Thlarau Thianghlim nangmah in in bawm in theih theinak in pe aw. Kan caan pumpi na kut sungah lo ap in Jesuh Khrih hmingin thla ka cam, Pa Pathian. Amen. Pathian cu kanmah in sersiamtu a si ruangah, kan hrangah a sersiammi pawl hrangah timlam ciami hi a nei cia. Hi cumi hrangah Ca Thianghlim kan siar ta ding. Efesa bung 2 cang 10. Ziangahtile kannih cu amai kutsuak hnaṭuan ṭha ṭuan dingin Khrih Jesuh ah in sersiammi kan si. Cucu kan thlun dingah Pathian in a hlan khan ih a rak timlam ciami a si. Job bung 14 cang 1. Nunau ih hrinmi minung cu ni malte sung lawng a dam ih buainak in a khat, a ti. Ih tuihsun ni ah Job kan siarmi ah khan ziang kan hmu tile, nunau ih a hrinmi minung cu ni malte sung lawng a dam ih buainak in a khat, a ti. Cucu zo si? Nunau ih hrinmi. Nitin a nunnak buainak ih khat cucu a covo si. Asinain tuihsun ni ah Thlarau ih hrin, Thlarau ih hrin, Khrih ih hrin thar a simi pawl in ih kan covo cu cumi ih inverse, cumi ih linglet a simi ziangha kan ti asile, nunau ih hrin ih a covo ih a let a simi, Thlarau ih hrin, Khrih ih hrin in kan co dingmi cu ni malte sung lawng si nawn loin kumkhua ih nunnak a si. Buainak ih khat si nawn loin lungawinak ih a khatmi nun kha a si. Curuangah Job bung 14 cang 1 ih a simmi hi minung hlun, minung hlun hrang a si ih, tuihni minung thar timi Khrih ih a hrinmi pawl in kan comi cu kumkhua nunnak le kumkhua catuan camang ih nun le lungawinak ih a khat nun kha a si. A va duh um em! Curuangah Efesa bung 2 cang 10 kan siarmi in simmi cu, kannih cu Khrih ih kutsuak kan si. Ziangahtile kannih cu amai kutsuak, Khrih ih kutsuak kan si ih hnaṭuan ṭha ṭuan ding ih Khrih Jesuh ah in sersiammi kan si, a ti. Khrih Jesuh ah sersiammi kan si. Titus bung 3 cang 5 kan zoh asile, cuti thotho ih siamthar kan si thu kha in sim. Cun ziang kan hmu sal, Johan bung 3 cang 3 kan zoh asile, Jesuh in a letia hnenah, "Thungai zetin, thungai zetin ka lo sim, mi zokhal hrinsal a si lo ahcun, nunau hrin a si men a si ahcun," a ti. Nunau ih hrin men si loin Khrih ah Thlarau ah hrin thar a si lo ahcun Pathian uknak ram cu a hmu thei lo ding, a ti. Asinain tuihsun ni ah Khrih ah Thlarau ah hrin thar kan si timi kha nang le kei in fiangte kan thei ih kan pom ih, aw, kei hi nunau ih hrin men si loin Khrih ah hrin thar ka si, Thlarau ih hrin tharmi ka si ti kha nang le kei in tuihsun ni ah lungawi tein kan cohlan ih, hi lei khalah buainak si nawn loin lungawinak ih khat, ziangkim ah lungawinak ih khat nun kha a neitu kan si. Leitlun lawng si lo, vanhmun kan thlen tiang lairelnak ihsin a luatmi kan si Khrih ruangah. Curuangah kumkhua ih lungawi zet ih caan hmang ding nang le kei kan si. Johan bung 3 cang 6 kan zoh si le, taksa ih hrinmi cu taksa a si ih thlarau ih hrinmi cu thlarau a si, a ti. Hi leiah Pathian cu thei ko nain, hrinthar a si lo ahcun, thlarau ih hrinthar a si lo ahcun Pathian cu a thei thei ko. Theih men ah tawk lo. Pathian theih men kha kan nun kha in suahter lo, buainak ihsin in suahter thei lo. Thlarau ih hrin, Khrih ih hrinthar a si a fiang a si ahcun, Khrih ih rundamnak a cohlang ih, misual bik ka rak si maw? Kei hi hremhmun ih meidil ih feh ding maw ka si? Kei ka hrangah cun zianghman beisei ding a um lo nain, Khrih in beiseinak ding nun thar in tuahsak ih, Khrih ahcun mi thar ka si. Khrih ih rundamnak ruangah, ka thih ai a thih ruangah, Khrih ruangah cun mi luat ka si ih, Khrih ruangah cun mi thar ka si ti kha fiang tein na thei ih, thlarau ih hrinthar na si kha na cohlang a si ahcun, na nun kha a linglet tuihsun ni ah. Cucu Pathian in khi hlanpi ihsin a timlam ciami, nang le kei hrangah a timlam ciami kan si. Leilung tlunah mi a ting ziang maw zat kan um, minung tampi kan um, cumi lakah Pathian in nang le kei hi a timlam ciami co ding ih a hrilmi kan si. A va lungawi um em tuini ah? A va lungawi um ve. Cuih a timlam ciami cu ziang a si? Hnaṭuan ṭha ṭuan dingin Khrih ah hrintharmi kan si. Tuihsun ni kan par ih a rak thlengmi parah lungawinak, lungawi thusim theinak, tuihsun ni kan innsang, tuihsun ni kan hnaṭuan, tuihsun ni ih kan kiangkap ih thil umdan ziangtin kimah Khrih ah lungawinak nei theinak nun kha hrinthar a simi lawngin an co thei si. Tuihsun ni ah unau, na co zo maw? Na lungawi thei zo maw? Nikodemas cun a theithiam lo. Nang le kei teh kan theithiam maw? Kan theithiam ding hi tuihsun ni ah a thupi nasa. Nang le kei nunau hrin men si loin thlarau ih hrinthar kan si ih, Khrih ah hrinthar kan si ih, cuih hrinthar kan sinak cun kan nun kha a lingletter ṭheh a si. Thluasuah cotu kan si. Ni tampi kumkhua daih catuan ih nung ding kan si. Lungawi te tuini ah Khrih zarah a nung ding kan si ti kha tuihsun ni ah Pathian timlam ciami nun timi hmangin thazaang kan pek awk theimi sehla, kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen.